Hola, este es otro video. Y hoy les enseñaré cómo hacer una fogata tipo tipi. Y aquí está. La tendrán que hacer así, miren. Primero consiguen un palo como V, una V, luego un palo. Después clavan la V para que quede el palo. Después ponen otro palo, a modo que quede algo triangular. Después ponen palos finitos, palos medianos, pero asegúrense de dejar un hueco, más o menos por acá. Ahorita, entonces ahí va la yesca para empezar el fuego. Pondrán hojas y todo eso. Y después ponen así más grande. Podrían poner piedras.